Работники заповедной отрасли отмечают профессиональный праздник. В нашей республике действует единственный государственный заповедник — Хакасский. И сегодня защитники природы получили новую технику. Подробности у Натальи Гармашовой. Степи и альпийские луга, горная тайга и красивейшие озёра — всё это заповедник Хакасский. Он раскинулся на площади почти 270 тысяч гектаров, объединил девять природных участков. И, кроме того, природный заказник федерального значения Пазарым. Каждый кластер уникален своей флорой и фауной. Популяции редких и исчезающих видов животных и растений сотрудники заповедника восстанавливают и охраняют вот уже 22 года. При этом ведут не только научную работу, но и эколого-просветительскую. Туристы республики, страны и зарубежья ежегодно посещают визит-центры, музеи, проходят по экологическим тропам. Количество посетителей в этом году у нас превысило более 13 тысяч человек, что значительно превысило доковидный показатель. И это результат большой сплочённой работы всего коллектива заповедника и, конечно же, грамотно выстроенному партнёрскому сотрудничеству с нашими туроператорами. Несмотря на то, что Хакасский относительно молод, история в целом заповедного дела в стране ведётся с начала прошлого столетия. А вот официально отмечать профессиональный праздник представители отрасли начали лишь в 1999-м, 14 октября. И в этом году крайне полезным подарком заповеднику стало пополнение автопарка сразу на девять автомобилей и снегоходов. Они предназначены для экспедиционных перевозок научных работников, туристических групп, патрулирования природных участков, тушения пожаров. Вся техника получена по линии Министерства природы России. Финансирование исключительно федеральное. В свою очередь, заповедник тоже оказывает поддержку участникам туротрасли, работа которых нацелена на сохранение уникальной природы региона. Наши сотрудники уже давно преодолели планку простых специалистов. На сегодняшний день они настоящие эксперты своего дела. Они оказывают большую поддержку и консультативную работу при развитии экологического туризма в заповедной системе России. Так, в туристско-рекреационном кластере «Горный» появился новый автомобиль УАЗ. Удалось устроить и экологические тропы. Заповедник помог представителям ТРК оформить заявки для участия в конкурсе федеральных грантов Ростуризма. Сотрудников Хакасского заповедника поздравляем с профессиональным праздником. Примите от нас тёплые, добрые слова за ваш нелёгкий труд и любовь к природе. Впереди сезон холодов, период не туристический, однако для научной и охранной работы нерабочего времени не бывает. Новая техника разъедется по кластерам и будет помогать сотрудникам отрасли развивать заповедное дело в Хакасии, делать регион узнаваемым на федеральном уровне. Наталья Гармашова, Антон Новожилов, Вести Хакасия.